Bânnè Keddhâng Potè. Ani bin Ajaib. Keddhâng lakè'. Oh. Iyâ, masuklah, masuklah. Prabu sè kobâsa Prambanan. Maso'! Pasupat! Kari jelegar. Apa? Bentar, selak. Hah? Selak bentar. Iyâ, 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 rèsa, rèsa. Rèsa, rèsa, rèsa. Apolong, apolong, apolong. Apolong. Atas sini. Cepat, cepat. Bisa, bisa. Bisa. Ada Prabu sè kobâsa. Sè kobâsa Keraton Prambanan. Maksod tojjhuwân maso' dâ' Keraton Pengging napa? Alamatnya Nawangse. Oh. Bagus. Arèya raddhinna bâ'na lamaran, Nawangse? Èngghi. Bagus. Cocok. Ada, Cok. Senneng ka Nawangse? Iyâ, pas rèdhu panjhennengngan, Mas Prabu. Sèttong sarat. Ponapa saratèpon? Mon ta' lang-ngalangè maksod tojjhuwân sè kobâsa è Keraton Pengging, wilayah Prambanan arèya bhâkal èjhâjhâ kaangghuy èburu sadhâjâ kèbân-kèbân sè bâdâ è wilayah Pengging otabâna wilayah Prambanan, korang bisa ta' pegghât apa sè maksod tojjhuwân sèngko', engko' narèma. Tao? Maksodèpon panjhennengngan? Sadhâjâ bhurun alas sè bâdâ è wilayah Prambanan, mon bâ'na ta' nyegghât apa maksod tojjhuwân sèngko' sasarengngan è wilayah Pengging, engko' narèma apa maksod tojjhuwân. Ka Mas Prabu. Ora pas sobung sarat laèn, Mas. Wah, iyâ, jhâ' pèra' èkambu-tombuna rassa. Hah? Sè sala. Ka'dinto sè coma rajâ cinta. Kang Mas Prabu. Kalamun saka'dinto parsyaratan dâri panjhennengngan, Kang Mas, dhân kaulâ saporana. Dhân kaulâ ta' bisa narèma sarat dâri panjhennengngan, Kang Mas. Arapa panjhennengngan? Nèser ka Mawangsit. Nèser ka Mawangsit. Engko' kan la ngoca'. Sèttong sarat mon nèser ka Nawangsit, jhâ' lang-ngalangè maksod sèngko' ajhâjhâ dâ' wilayah Prambanan kaangghuy asarè kèbân otabâna keddhâng potè. Tao? Iyâ. Paburu, kowe. Paburu. Mulai! Dhân kaulâ èkoca' orèng lakè', Kang Mas. Mènangka sè kobâsa neng è Karaton Prambanan. Kalamun dhân kaulâ ta' molèya bâlâna Nawangsi, dhân kaulâ ta' abâliyâ dâri Karaton Pengging, Kang Mas. Engko' endâ' maksod tojjhuwânna bâ'na alamar sang ana', tao? Tapè sèttong sarat. Bâ'na ta' wajib lang-ngalangè engko' aburu kèbân-kèbân sè tamaso' wilayah è Karaton Prambanan. Dhâddhi kalèrona, kan? Kang Mas Prabu. Heeh. Bisa panjhennengngan ka'dinto terrossaghi ponapa tojjhuwannèpon panjhennengngan. Asal lè' Raden kaulâ apèsa kalabân. Oh, ta' nèser ka Nawangsi. Raden kaulâ ta' nèser, Kang Mas. Apa? Sopo? Artèna maènga' jhâ' sampè' theng-matettheng. Orèng sè èkatako'è orèng ka'dinto bânnè theng-matettheng, bânnè la'-mancella'. Sè maksod? La'-mancella' molaè ghellâ' empèyan, teka aku sè mancella' pèttong kalè, kaulâ ta' tako'. Arapa engko'? È kemma jhâ' mancella' jhâ' matana ta' ghellem abukka'. Seng. Patè. Ta' sakè'. Pon, teka èpokol 27 kalè, ta' sakè'. Jhâ' empèyan ta' onèng carana. Iyâ. Apa? Ta' sakè'. Ta' sakè'. Mon engko' ta' bisa ajhâjhâ neng è wilayah Prambanan kaangghuy aburu. Dhân kaulâ pagghun ta' kalawan, Mas. Molè. Pagghun ta' abâliyâ, dhân kaulâ. Molè. Jhâ' mon lakè'. Kaulâ dâteng ka'anjâ napa empèyan terro salamet napa terro sulaimet? Ma' kantos mèrana mata. Tao ka sèngko'. Ma' ta' onèng. Sapa engko'? Jali. Pusing dia. Kang Mas Prabu. Iyâ. Dhân kaulâ alos lastarè dâ' panjhennengngan, Kang Mas. Dhân kaulâ ngarghâi dâ' panjhennengngan amarghâ dhân kaulâ kennèng koca' sè ngodâ'ân. Anangèng kalamun saka'dinto tojjhuwannèpon panjhennengngan. Oh, jhâ', ta' dibina. Ayo, kemudian orang. Jatuh salon. Orang. Mon masalah perrang nèka ta' osa ambu. Sè pentèng manossa nèka tatakrama. Salah, salah. Èantos èlonan. Tos, antos. Mas, kene tana. Amone. Iyâ. Amone. Ampon abdhi nyo'on sapora. Jhâ' pang-ghâmpang nèser ka orèng lakè', atanya ghâllu wilayah. Mon bisa èjhâjhâ, mon bisa èburu wilayah Prambanan. Karana abdhina ampon nyo'on dibâsa. Bâ'na èngghâla saporana, karana Kanjeng Ramana utusan saja. Pangghâlâna salaghi. Mèlana bâkto satèya bâ'na kalabân sèngko' èngghâla pèjhâ'aghi. Samoga Kanjeng Ramana salamet è dhâlem paperrangan. Mayu bâ'na satèya kalabân sèngko' èngghâla istirahat. Ayo. Waspada, Jeng Mas. Siap, Gusti. Siap, siap mati. Siap, siap. Siap, mati. Nyampok moso. Dimma, Kak Nawang? Rupa-rupana arèko orèng Karaton Bengkè. Wah, ka'dinto Dâlem. Ka'dinto Dâlem, rè, orèng Bengkè. Waspada, Kak Mas. Siap. Rupana rèng Prambanan ta' ngartè, ha? Lo kennal dâ' èsson, ha? Èsson parayu malaèkat, Cong. Ta' osa nyabâ-nyabâ, ta' osa nyabâ-nyabâ. Mas, berrè', Nyi Mas. Mas Karisma. Berrè'. Dâlem pèstoaghi bhâi pon, Raden Bok. Ternyata rèng-orèng karaton Pring anèko tadâ' nyalèna, coma rajâ cèthak. Ghun colo' ghun pentang rèng karaton. Colo' sè rajâ sè. Coma pati. Dâlem. Berarti kata otak berarti jelas, Cing Mama. Leres, Gusti. Nyatana bulâ sè Anoman Nawang sè anèko coma bulâ tèngghi bulâ kaangghuy rojo. Lah, saterrossèpon kadhi ponapa, Gusti? Kasempadhân sanonto. Sadhâjâ rèng-orèng karaton Pangèng anèko pon padâ nyèngla padâ buru, Cing Mama. Leres, Gusti. Bulâ kalabân dhika sareng ojhuna dâ' ka pottrana Roro Jonggrang. Sadhâjâ dhâbuepon bhunten aku lajeng rowa, Gusti Raden Bok. Aduh. Ngèrèng, katon. Din. Jhârèngan, Paman. Kaloppaè. Apa? Sabâb apa? Jhârèngan. Apa? Ta' ngèdhing, Jo. Ca'na soro jhâ'. Maksodda dheng-seddheng, Paman. Èngghi, ka'dinto bâdâ rèng tèdung. Arèya sè koca' Roro Jonggrang, Paman. Pasèra? Roro Jonggrang. Èngghi mon tèdung abhângkang. Roro Jonggrang, Paman. Napa? Roro Jonggrang. Apa? Bânnè kopok. Apa? Ta' patè ngèdhing. Bâ'na jâgâ dissa', Paman. Jonggrang Roro. Neng dissa', empèyan kassa', kaulâ sè nyono matè. Arapa? Coba padâ. È kamma? È kamma? Kassa'. Kassa' dissa'. Kaulâ. Oh, bânnè kaulâ sè kassa'. Mon bâdâ orèng ècelloghân. Olok, Paman. Abâlâ, Paman. Koda. Kaburu, Paman. Din, Din, Din. Hah? Bâdâ orèng. È dimma? Bâru. Bânnè bâdâ orèng, Paman. Bâru napa? Bânnè bâdâ orèng. Oh, panyakèt bherrâs. Panyakèt bherrâs. Paman. Lampuna jhâ' patèra', Paman. Tèra' ghâllu. Patèra'. Din, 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 Din. Lampuna sèttong ta' kennèng patè'è. Sè ghâruwa ta' kennèng patè'è. Tidak mungkin coba langsung, no. Bâdâ orèng nyènter. Hah? Bâdâ orèng nyènter. Tadâ'. Dia cuma perasaan awakna, Mas. Enjâ', bâ'na, enjâ', enjâ'. Iyâ, iyâ, iyâ. Ma' korang ajhâr bâ'na, Bang. Kok? Ma' koya' korang ajhâr ka kaulâ? Ma' raddhinna sampè' aberri' parbuwâtan kantha rowa ka sèngko', Bang. Sè korang ajhâr pasèra? Bâ'na. Bânnè raddhin? Iyâ, bâ'na bân raddhinna kan sè jelas bâ'na ollèna bâ'na jârèya. Oh, berarti kakabbhi. Kakabbhi bâ'na. Oh, berarti kabbhi nèka padâ korang ajhâr nèka kabbhi. Engko'-engko' sè duding, ha? Ca'èpon empèyan kabbhi. Iyâ, wilayah sapa ini kapotrèna sèngko'? Ghi' sadhâjâ laskar istana bhâi, Paman, ta' bângal maso', Paman. Ma' pas bâ'na orèng lowar, Paman? Nyorot ghulâ, raddhin ca'na kaulâ. Hah? Apa? Ai. Ma' ta' ghâllu, Mia. Bo, dâri kobâsana, dâri Menara Jongkrang, Paman. Adâ' ponapa? Dâmma, Paman. Ma' bhuru èjâgâi, Paman. Hah? Ma' bhuru èjâgâi. Mangkana orèng nèka tè-ngatè, mè' talèbât bâriyâ. Salèrana cè' parjhughâna. Arasogânna cè' pantessa kalabân salèrana. Tapè akhlakka cè' jhubâ'na. Ma' ngoca' jhubâ' anapa bulâ, Mas? Ka' Emmas. Rara Jongkrang. Ma' pas cè' bângalla panjhennengngan abâdhi parbuwâtan kadhi ka'dinto dâ' bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas. Taowa dhika, Emmas. Anapa bulâ ma' andi' parbuwâtan ngaranèko? Bulâ andi' parbuwâtan ngaranèko alantaran bulâ nèser tadâ' engghâna ka dhika, Dhi' Emmas. Mangkana bulâ sampè' nèkat maso' dâ' ka pottrana dhika. Nah, polè sè nonto, Rara Jongkrang. Lakèna dhika nèko pon tadâ', tadâ' sè nolonga nèng è dinto dhika, Dhi' Emmas. Ka' Emmas. Napè? Panjhennengngan dâteng dâ' Karaja'an Bengkeng, Ka' Emmas, kaangghuy alamar ana' bhâdhân kaulâ. Ponapa pantes panjhennengngan, Ka' Emmas, ngapolong tèdung bhâdhân kaulâ? Ponapa ta' korang ajhâr alakka panjhennengngan, Ka' Emmas? Rara Jongkrang. Nyatana ghânèka ghun coma alasanna bulâ, Dhi' Emmas, alamar kabâdâ'ânna dhika. Nyatana wis èkanèt bulâ dâri Karaton Prambanan, Dhi' Emmas. Tadâ' laèn kaangghuy alamar dhika, Rara Jongkrang. Lecek. Dhika. Ajhâr panjhennengngan, Ka' Emmas. Saèngghâ bisa asapora bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas. Asapora tadâ' ghunana. Saèngghâna bisa èsemba'a dâlem. Ampon jhâ' terrossaghi pangghilâ'èpon panjhennengngan. Apolong kalabân dhika, rèng raddhin. Yuk, tarik. Madâ terros rèng sè raddhin Rara Jongkrang. Endâ' enten, Dhi' Emmas. Enten, Ka' Emmas. Èpaksa'a, èpaksa'a, labâr bulâ èpaksa. Anapa, Dhi' Emmas? Bulâ korang ajhâr ka dhika lantaran dâri dhika, rèng raddhin ta' noroddhi napa maksodda bulâ, Dhi' Emmas? Paman. Enten. Dâ' jâwâbbhâ, Paman. Apa ma' nyarengngè, yo? Mon sè kaulâ langsung nangko. Raddhinna bâ'na jâ bujang, yâ, Paman. Adâ', adâ' ghânèka, adâ' STN-na bâlâkka' ghânèka, kosongan ghânèka. Maksodda dâ' ramma ma' sara, Paman? Sè maksod tadâ' sorat kabinna, ghuru. Èngghi bujâ. Mon jhâ' kan ghellâ' alamar ana'na sèngko', Nawangsè, Paman. Apa bhendher dhâbuna raddhinna rowa tha-kantha, Paman? Tha-kantha. Asli ghun rowa tha-kantha. Ghun pèra' ro-terro. Bânnè terro ongghu. Oh, sè èmaksod coma sèttong apa, ya? Coma terro ta' andi' eccin. Wah, mon kaulâ, Mon abâsana ghântheng, cè' patoddhâ, ya, Paman. Lakar molaè dâri pabrik ghânèka. Dâ' remma engko' endâ' apa enjâ', Paman? Ko jhâ' tanya ka kaulâ, napa endâ', napa enten? Bâ'na apa tojjhuna dâ' enjâ'? Hah? Hah? Apa tojjhuna dâ' enjâ', Paman? Ngèrèng raddhin. Dâ' remma engko' sè endâ' todus engko', Paman. Ya, ta' osa todus. Todus nèka mon èangghuy, tona. Abâlâ ka raddhinna engko' endâ' la, Paman. Din. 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 Apa, Paman? Ta' osa. Ta' osa apa, ya, no? Ta' osa tarè. Ongghuwân, Paman. Alai, Din, ghânèka. Hah? Ghânèka bânnè todus pèra'. Todus, ya, no. Dhika endâ' ongghu ka ghulâ, Dek Emmas. Endâ', Ka' Emmas. Jhâ' entowan. Terros, terros, pong-pong para' sèyang, terros, terros. Pasamporna'a lawan bulâ, Dek Emmas. Lerres, Ka' Emmas. Alè' bulâ. Aganggu malolo, nawa. Orèng bilâ toman cara jârèya. Ta' paju. Roro Jonggrang. Duh, Ka' Emmas. Along-polong Dek Emmas sè pasamporna. Dhika sèttong pèlèyan atè. Ghântonganna atè bulâ. Ka' Emmas. Napa? Kastana ta' endâ' molaè ghellâ' bhâdhân kaulâ dâ' panjhennengngan, Ka'. Oh. Alè' bulâ, Roro Jonggrang. Ghântonganna Dek Emmas, dhika ma' atè bulâ. Along-polong pasamporna. Pasamporna bulâ. Napè? Pelka' tello nyarè aèng, Ka' Emmas. Pelka' tello, Mas. Ghun mènta aèng, tadâ' polè, rè, Raddhin. Sobung nyarè aèng, Ka' Emmas. Antos rinto ghi, Dek Emmas, ghi. Bulâ ngala'a, Dek Emmas. Anès, sara dâ' Roro Jonggrang èman, Ka' Emmas. Bulâ èman ma' ghun aèng, Dek Emmas. Sajân nyabâ pènta èbâghiyâ la bân bulâ, rè, Raddhin. Nyo'ona aèng saos, Ka' Emmas. Nyo'ona aèng, Dek Emmas. Paman. Bâdâ ponapa? Aè' bân ko' bâ'na nyarè aèng ka budiyân, Paman. Dissa' pola bâdâ aèng, Paman. Jina-jina pelka'. Pelka'. Mitra. Roro. Nèko' aèngnga, Dek. Kurang ajar, Roro Jonggrang. Tako' èghibâ buru Misran. Pamana dâ' emma, ra, kakana alè'na dâ' emma. Lah, kan mangkana Misran nèka sopo. Lho, kaulâ kan anè-anè curiga ka Misran, kaulâ mè' èghibâ buru Misran. Arè ghun coma alasan, ra, Jonggrang, ghellâ' pas ngakosè dâ' kang. Alasan coma ngakosè. Ngèrèng ka Sunan Dâlem kadhi ponapa? Tabâng, ra, Jonggrang. Ngèrèng ka Sunan Dâlem. Nyamana kènè' ma' saktè mandraguna. Molaèn bulâ anèko tandhing perrèng, tandhing perrang. Molaèn bulâ tandhing perrang kalabân rèng-orèng mancanagara. Buru sanonto bulâ kaasoran. Ah, lerres. Sakadinto, Dil. Marè pon kakorangan. Anèko siasat. Nyoson kakowadhân. Dhâri saktèna, Dul. Belum, Mak. Ma' bâdâ cèlèng. Bâdâ cèlèng. Dimma bâdâ cèlèng? È budina. Jeng Paman. Napè, Dek Mas? Ten kaulâ soka patanya mongghu dâ' panjhennengngan, Jeng Paman. Sè kantos bâdâ è tengnga alas, ponapa maksod tojjhuwân panjhennengngan, Jeng Paman? Sampè' ngangsor-ngangsor ponapa sè èojâ sareng panjhennengngan, Jeng Paman? Nabâng cèlèng buruwân. Cèlèng? Bulâ nèko katello' abhuru. Abhuru napa, Jeng Paman? Abhuru cèlèng. Cèlèngnga bâdâ è dimma, Jeng Paman? Cèlèngnga buru è tabâng-tabâng. Maè. Terros. Èngghi terros. Terros. Ah, terros. Ca'èpon dhân kaulâ mè' terros, lho. Maèna cèlèngnga ma' cantik. Jhâ' sar-kasar, Dâlem. Mungkin, nah. Teppa' ka cèlèng sè raddhin, Dâlem. Bulâ atanya'a sè samastèna. Cèlèng ponapa tanya'aghi? Napè dhika, napè kènèng koca' dhika bâbinè' ma' bângal? Nojjhuni dâ' alas langkong rajina kana'na. Onènga panjhennengngan rèng lakè' sè sampè' napa? Dâ' tengnga alas ka'dinto kaulâ bâdâ è sarè, Mas. Dhika dâri kemma? Dâri karaton. Karaton Prambanan mungkin. Lerres. Iyâ, teppa'. Anapa? Anapa? Anapa, Ka' Mas? Èngghi teppa', ko. Teppa' napa, Ka' Mas? Mènangka tarètan dâri sè kobâsa Karaton Prambanan. Lerres, Ka' Mas. Tarètan angkat sè èmaksod. Lerres, Ka' Mas. Ponapa maksod panjhennengngan ma' onèng dâ' karaton? Jhâ' è Prambanan anèko bulâ ma' pas ta' tao. Anapa karaton Prambanan, Ka' Mas? Keturunan karaton Prambanan anèko ghun coma namong binè' duwâ'. Anapè ma' sè kobâsa sanonto lakè' sèttong? Ghânèko sè dhâddhi ca'-oca'an sè dhâddhi teka-teki mongghu dâ' kabulâ. Ka' Mas nèka kanjâ'ân, Ka' Mas. Jhâ' kobâtèr, pokokna bâdâ dhân kaulâ, Ka' Mas. Masalah tarètan tangghung dhân kaulâ, Ka' Mas, ka'dissa' bâdâ pas-pasanna. Nangèng kadhi ka'dinto, Ka' Mas, pokokna panjhennengngan anjhâ morongè ponapa maksod tojjhuwân dhân kaulâ. Oh, dhika ngartè. Lerres, Ka' Mas. Jhâ' Kang Mas sadhika anèko abasmè arosak karaton Pengging. Lerres, Ka' Mas. Pokokna panjhennengngan anjhâ morongè ponapa maksod tojjhuwân dhân kaulâ. Pas-pasanna èkabâlâ'â dâ' panjhennengngan, Ka' Mas. Dhâddhi dhika ta' èman ka tarètan. Ta' èman dhân kaulâ, Ka' Mas, ta' èman. Tapè jhâ' ghun tarètan angkat. Lerres, Ka' Mas. Pasèra asmaèpon panjhennengngan, Ka' Mas? Bulâ anèko Darmamoyo. Darmamoyo. Jhughân kaulâ Dewi Lasmi, Kang Mas. Dewi Lasmi dâri karaton anu, Prambanan. Pokok dhika bisa tao dâ' pessa-pessanna sè kobâsa è karaton Prambanan. Èngghi bulâ, anèko. Napè oca'na dhika bulâ ajhâmmor. Ongghuwân, Kang Mas. Buktèna settèngngaghi bhâdhân kaulâ, Kang Mas. Settèngngaghi pas èkabâlâ'â, Kang Mas. Bâdâ prajurit. Dhika la, Kang Mas, ta' osa tako' tangghungan kaulâ, Kang. Ongghuwân. Terros. Tapè, napè pessa-pessanna ghâllu, Tan? Ta' boleh, Tan. Kang Mas, terro nènga pessa-pessanna tarètan dhân kaulâ, Kang Mas. Lèngkaè tello kalè ka'dissa' buru apes tarètan dhân kaulâ, Kang Mas. Lerres, Kang Mas. Nga' ghânèko? Lerres, Kang Mas. Iyâ, teppa' ghânèko. Ajhâ monapè. Nèka ponapa, Kang Mas? Mbah, padâ nèko. Padâ napa, Kang Mas? Padâ lempona. Lerres, Kang Mas. Orèng raddhin dhi'. Hah? Padâ napa, Kang Mas? Èngghi, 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 èngghi. Padâ lempona arghâna limusin. Orèng raddhin dhi' emmas. Dewi Lasmi dhi' emmas. Bulâ èman dhi' emmas. Apèsa cora' ta' ridho, sayang. Cora' ta' ridho, ridho. Dhika sèttong buwâna atè dhi' emmas, dhika sèttong buwâna atè, buwâna atè. Jhâ' apèsa bulâ bân dhika, bulâ bân dhika. Dewi Lasmi buwâna atè. Tè, aman, aman. Aman, aman. Èngghi, pon, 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 aman. Arlojina pokol bârâmpa? Arlojina pokol 10, Kang Mas. Bâdâ janjina, bâdâ janjina ngoca'na dina, Kang Mas. Mon lar-ngalalar kanèko bulâ burung, ghi? Burung, Ka'. Siap. Ghâgghâr ta' nèser bulâ ka dhika. Ada apa, Ka' Mas? Lar-ngalalar macem-macem dhika. Terros? Tèdungnga, bulâ tèdungnga, Dhi' Emmas. Tèdungnga ma' olo dhâjâ. Terros? Ngèjhungnga bulâ ngèjhungnga, Dhi' Emmas. Mon ta' bân dhika bulâ ta' tèdung. Ngantosa neng è dinto. Lerres. Mungkin lambâng dâ' tempat dinto. Lerres. Firasat bulâ ta' nyaman. Antos, Ka' Mas. Mungkin, Paman. Mon teppa' oca'na Dewi Lasmi. Lerres ta' sè èdhâbuwâ bân panjhennengngan. Sè kobâsa è Karaton Prambanan. Anèko mungkin dâpa' dâ' ka apessa. Mangkana, ngètek neng è tempat dinto. Ambu'. Ngèrèng, kasokanèpon panjhennengngan. Roro. Roro Jonggrang. Bâdâ dimma dhika, Dhi' Emmas? Ma' tega dhika sè adina bulâ, Roro. Ma' co-ngoco dhika ka bulâ. Ma'. Sapa sè sanèka? Sè sanèka kaulâ ta' laèn Roro Jonggrang, Ka' Mas Bhârawan. Ma' nyarè Roro Jonggrang dhika. Napè? Ma' nyarè Roro Jonggrang. Bulâ pon kalowar dâri karaton Pengging. Dhâddhi dhika kaangghuy ngarosak, ngala'a binè bulâ, ngala'a ana' bulâ, ngala'a naghârâ bulâ. Oh, nga' ghânèka. Bagus. Tangkap! Coba. Matè saja. Sa, sa, sa. Kajâr, kajâr, ayo. Ètemmo pessa-pessana bâ'na. Ongghuna tarètanna bâ'na sè abâlâ pessa-pessana bâ'na. Soro rong lèngkaè tello kalè, bâ'na ta' bisa kaangghuy nandhingè perrang mongghu dâ' sèngko'. Tao? Ma' tega kata tunggu, ya. Ma' lecek ka telepon panjhennengngan, Ka' Mas. Ma' ngoca' lecek. Coba narè arebbhuwâ karaton Pengging, tao? Mengko ta' tinggal diam. Engko' ta' tinggal. Pangeran Setinggi-tinggi tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah. Hah? Arampasa karaton Pengging, hah? Ngalaro nyongkrang, ya, hah? Sapora, Parpati. Arapa? Sapora. Sapora cara apa, Nyong? Hah? Cara apa sapora? Cara apa? Setan. Setan. Ayo. Pokol. Paman. Bulâ sapora. Makana dhâddhi manossa, Cong, jhâ' sombong. Ah? Rèng-ghârângan. Prabu Pengging, Cong, ha? Arèya pan-bârâmpan politik, Cong, sè pikiran, Cong, ha? Sapora, parokka sapora, Cong, ha? Setan. Ayo. Arapa? Mon ta' ètemmo pessa-pessana nogdhug langngè' cacana. Sombong, jongka'. Seng. Pokol! Coba abâssaghi neng bhâkang na'-kana' ghânèka. Coba abâssaghi bhâkang na'-kana' ghânèka, Paman. Ma' padâna bân ana' kaulâ sè èlang, Paman, sè èkèco' para parampok. Maso' dâ' Karaton Pengging. Sènga' ana' kaulâ ghânèka. Coba tanya'aghi omorra bârâmpa taon. Duh. 10 rajâ. Ta' mungkin, Dâlem. Ta' mungkin pottra ajunan, Dâlem. Nyatana bâdâ dâri dimma, yâ? Hah? Asal usulla. Hah? Kaulâ rèya pottra angkat dâri Rato Prambanan, Paman. Mama'na bâ'na sapa? Embu'na bâ'na sapa? Pottra angkat dâri Prabu Prambanan. Kaulâ èkèco' bâktona kènè'. Hah? Astaga. Sapa nyamana? Sapa nyamana? Kaulâ Pangèran Popo, Paman. Popo? Dok. Pangèran Popo. Engko' nyamana bâ'na. Rèng seppona Rama. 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 Adhu, Paman. Nyatana teppa' ka ana' dhibi' kaulâ, Paman. Saka'dinto bisa. Nabâng jelas tor nyata. Ngèrèng, Tabâng Sarè Roro Jonggrang jelas. Terros, terros, ta' sè sedheng. Omor bârâmpa bellâs taon ana' kana'? Mon ta' kalèro 19 taon. Tamba madhâr. Adhu, masa' engko' endâ'â? Jhâ' rèng robâna akadhi ana'na sèngko' sè èkèco' rampok è bâkto jhâman ghellâ'. Ma' buru, Tika Roro. Bulâ kan pon ngoca', Dhi' Emmas. Ghân dimma Tika pagghun ètabâng bun bulâ, Roro Jonggrang? Pon, bhunten, kaulâ ta' tao padhinna roti, ponapa pagghun panjhennengngan, Ka'? Roro Jonggrang. Tika koca' orèng binè', Dhi' Emmas. Bulâ jhâ' pas sampè' bellis, bulâ jhâ' pas sampè' kasar, bi' ka Tika, Roro Jonggrang. Ghânteng, Dhi' Emmas. Maksa. Bulâ pagghun maksa, Tika Roro. Bârâmma bhâi carana bulâ, Dhi' Emmas. Panjhennengngan pon terlanjur abâdhi parbuwâtan sè korang saè mongghu dâ' bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas. Roro Jonggrang. Tolong. Endâ' enten, Dhi' Emmas. Bulâ jhâ' pas sampè' kasar dâ' ka Tika, Roro. Bhunten kaulâ, Ka' Emmas. Bâdhina roti ponapa sè dhâddhi pangaterrona panjhennengngan dâ' bhâdhân kaulâ. Napè? Nangèng bâdâ sarat, Ka' Emmas. Sarat napè, Dhi' Emmas? Angsalkan panjhennengngan, Ka' Emmas, bisa abâdhi patong è dhâlem bâkto samalem bânnya'na 41, Ka' Emmas. Roro Jonggrang bâdhina roti ponapa sè dhâddhi pangaterrona panjhennengngan, Dâlem? Ghun coma ghânèka? Artèna Tika bisa endâ' ka bulâ asalkan bulâ bisa aghâbây patong 41 bânnya'na, Dhi' Emmas. Lerres, Ka' Emmas. Manabi panjhennengngan, Ka' Emmas, bisa ngalaksana'aghi hal kadhi ka'dinto, panjhennengngan bhâdhi ngaollè Roro Jonggrang bânnè ghun coma warra, Ka' Emmas. Nangèng ngaollè kalabân essèna atèna, Ka' Emmas. Roro Jonggrang, bulâ orèng lakè', Dhi' Emmas. Ka' Emmas. Ghun coma ghânèka saraddhâ Tika tadâ' polè. Lerres, Ka' Emmas. Saksè'è ghi, Dhi' Emmas, ghi. Bulâ pagghun noro'è napè sarat sè Tika sè èbâghi dâ' ka bulâ. Bhunten, kaulâ bhâdhi nyaksè'è kalabân senneng atè, Ka' Emmas. Pamèntana dhika bân bulâ pon ètorot, Roro. Ka' Mas. Napè? Saat samangkèn bhâdhân kaulâ Ka' Mas terro abhuktèyaghi. Ponapa sè èlaksana'aghi sareng panjhennengngan, Ka' Mas? Anapa, Roro Jonggrang? Bânnya'na bâto ka'dinto. Bhâdhân kaulâ budi bhâtong, Ka' Mas. Bitong coba, Dhi' Mas. Sè mèghi', Dhi' Mas. Bitong pateppa', Dhi' Mas. Ka' Mas. Sapa, Roro Jonggrang? Bhâdhân kaulâ ngèra, Ka' Mas. Mon coma bâtong, ma' pola sèttong dhâlem bâkto samalem, Ka' Mas. Tanto la bisa laksana'aghi kalabân panjhennengngan. Nangèng, Ka' Mas, dugaan bhâdhân kaulâ lopot, Ka' Mas, lèngsèr, Ka' Mas. Maksodda dhika nèko napè ngoca' bulâ lèngsèr dâri jhânjhina bulâ, Dhi' Mas? Bâtong kasebbhut, Ka' Mas, bânnya'na bâtong. Bhâdhân kaulâ mator dâ' panjhennengngan, bânnya'na bâtong è dhâlem bâkto samalem 41, Ka' Mas. Anapè? 40 bâtong ka'dinto. Roro Jonggrang. Dhika ta' osa palè'-palè', Mas. Napa? Nyatana dhika coma nèpo bulâ. Kalamon ghânèka bâtong 40 mèghi', Mas, korang sèttong. Bâti ghânèka pagghun dhika sèttong aghi', Mas. 41 kalabân dhika, Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Kalamon cara ghânèka, Dhi' Mas. Anèko sè koca' terjadinya patong Roro Jonggrang.